Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat bersama pada pagi yang mulia ini, pagi Jumaat. Selama 1 jam berikut, insya-Allah kita akan bahas satu topik yang sangat menarik, khasnya bagi kita yang sedang sakit berat, sakit tenat, atau kita yang memiliki family, keluarga yang sedang sakit berat, untuk kita share, kongsi dengan mereka supaya mereka merasa ada panduan dalam agama, panduan dalam kita beragama. Apakah kewajiban orang yang sedang sakit tenat dalam bahasa Malaysia, mungkin kalau di Indonesia orang yang sakit berat. Ustaz bacakan dulu satu dalil dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana sepatutnya sikap orang yang sedang sakit. Topik ini dianggap perlu sebab selama ini ada di antara orang yang sakit berat ingin minta mati cepat, ada yang fras. Rupanya Islam memandang tidak demikian. Sikap demikian sebenarnya salah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini hadisnya. An Ummil Fadl radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhala alaihim wa Abbas ammu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yashtaki
fatamanna Abbasul maut. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Abbas, ya amma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, la tatamanna al-maut, fa innaka in kunta muhsinan fa an tuakhkhara tazdadu ihsanan ila ihsanik khairul lak, wa in kunta musian fa akhar fa an tuakhkhar fatasta'tibu min isa'atik khairul lak, fala tatamanna al-maut. Rawahu Hakim, rawahu Ahmad wal Hakim, wa hadzal hadis sahih ala syarti syaikhain. Terjemahan hadis. Coba dengar baik-baik. Dari Ummu Fadl radhiyallahu anha katanya, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk, maknanya datang ke rumah kami. Sedangkan Abbas, pakcik Rasulullah, sedang merintih kesakitan. Abbas, uncle-nya Rasul, sedang merintih kesakitan. Dan ketika itu Abbas minta supaya lekas dimatikan. Beliau supaya dimatikan segera, karena tak tahan menanggung sakit. Coba dengar apa nasihat Rasul kepada uncle-nya, yang juga sebenarnya nasihat untuk kita semua, terutama yang sedang sakit. Wahai Abbas, wahai pakciknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, janganlah bercita-cita untuk mati. Jangan minta mati. Karena sekiranya pakcik seorang yang baik, maka penangguhan ajal kematian, penangguhan untuk menambah kebaikan adalah lebih baik bagi pakcik. Dan sekiranya pakcik orang yang jahat, orang yang tidak baik, maka penangguhan kematian untuk memohon ampunan terhadap kesalahan pakcik juga adalah lebih baik bagi pakcik. Oleh itu, janganlah pakcik bercita-cita untuk mati. Jangan pakcik minta mati. Hadis riwayat Imam Ahmad dan Al-Hakim. Hadis ini sahih dengan syarat Muslim. Ala syarti Muslim. Okey. Sebelum kita bahas beberapa poin penting, apa yang orang yang sakit tenat perlu lakukan, bagus juga kita tahu sedikit mukaddimah. Islam bukan agama ibadat saja. Salat, puasa, zakat, haji. Memanglah Islam telah atur jenis-jenis ibadat dan cara beribadat. Tapi Islam bukan hanya itu. Islam juga adalah cara hidup. Nizamul hayat. Islam telah mengatur urusan manusia dengan lengkap. Sejak dari perkara besar hingga perkara sekecil-kecilnya. Islam bukan hanya mengatur macam mana masuk masjid dengan kaki yang mana satu, keluar masjid dengan kaki yang mana satu. Islam juga mengatur bagaimana masuk toilet, tandas, WC, masuk kakus, dan bagaimana cara keluar tandas atau keluar toilet. Islam semua atur. Sampai-sampai
tentang hal bagaimana sikap kita bila sedang ditimpa oleh sakit yang kuat. Islam pun atur. Agama Islam telah menggariskan beberapa panduan dan bimbingan apa yang mesti kita lakukan atau bagaimanakah sikap kita jika berhadapan dengan sakit. Lebih-lebih lagi jika sakit itu agak berat. Islam adalah nizamul hayah. Islam adalah way of life, cara hidup. Bukan cara salat, puasa, zakat, haji, cara makan, cara minum, cara berjalan, cara bercakap, semua diatur oleh Islam. Lengkap. Islam adalah agama yang sangat lengkap. Berikut ini kita bawakan beberapa bimbingan agama, bimbingan Islam yang mesti diikuti oleh setiap mukmin mukminat jika mereka mengalami sakit yang berat. Okey. Karena di sini ada banyak poin yang perlu kita perkatakan. 8 poin. Izinkan Ustaz untuk menyebutnya secara ringkas saja. Kita ada masa masih 47 minit. 8 poin ini kita akan bahas. Pertama sekali, orang yang sedang sakit tenat hendaklah ada perasaan reda dan sabar. Reda dan sabar. Penjelasannya, pesakit hendaklah reda dengan takdir Allah yang menimpanya. Sebab sudah menjadi takdir Allah. Kita tak dapat mengelakkannya. Walau berusaha macam mana pun, makan yang berkhasiat, yang bergizi, makan suplemen, sayur-mayur, buah-buahan dicuci dengan begitu bersih dan sempurna. Tapi kalau tidak sakit, sakit juga. Oleh sebab itu, sakit hendaklah reda dengan takdir Allah yang menimpanya. Bukan hanya reda, sabar menghadapinya, serta berbaik sangka terhadap Allah. Dan yang demikian itu adalah lebih baik baginya. Ini sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selalu kita sebut-sebut hadis Nabi ini. Ajabal lil mu'min. Sungguh menakjubkan, sungguh hebat urusan orang yang beriman. Idza asabathu sarra syakar fa kana khairul lah. Sungguh menakjubkan urusan orang yang beriman. Semua urusannya adalah baik belaka. Sikap demikian tidak sesiapa pun yang memilikinya kecuali orang yang beriman. Ini bezanya orang beriman dengan orang yang tidak beriman. Bagaimana sikap mereka? Sekiranya orang beriman itu mendapat kesenangan, anugerah, kemewahan hidup, dia bersyukur, dan bersyukur itu baik baginya. Wa in asabathu dharra sabar fa kana khairul lah. Apabila dia ditimpa musibah, sakit, dia sabar, dan sabar juga adalah baik baginya. Itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi tambah dalam riwayat ini, jangan hendaknya mati salah seorang dari kamu
melainkan dia berbaik sangka terhadap Allah. Kita selalu sebut hadis kursi. Ana inda zanni abdi bi. Allah berfirman dalam hadis kursi, aku akan memperlakukan hamba-hambaku sesuai dengan sangkaannya terhadapku. Bila bersangka baik, baiklah kesudahannya. Tapi sebaliknya bila bersangka buruk, akan buruk pula lah padanya. You are what you think. Kita selalu ulang-ulang istilah ini. Jika kita berbuat atau bersangka baik terhadap Allah, ada kemungkinan barangkali sakit ini Allah timpa karena Allah tidak hapuskan dosa-dosa saya. Barangkali musibah ini menimpa saya karena Allah sayang saya. Mungkin musibah ini karena Allah sekedar tidak menguji saya. Timbulkan perasaan macam itu. Itu sebabnya para sahabat apabila ditimpa musibah atau sakit, mereka ucap sampai 4 kali Alhamdulillah. Bukan marah-marah. Bukan ngomel. Bukan menyalahkan Allah. Menyalah sesiapa. Berbaik sangka kepada Allah. Itu yang paling baik. Hadis riwayat Imam Ahmad Al-Baihaqi. Ya. Imam Ahmad dan Al-Baihaqi. Reda dan sabar. Ingat, Allah Subhanahu wa taala berfirman pada penghujung ayat 153 Al-Baqarah. Innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya Allah bersama dengan orang-orang yang sabar. Dalam ilmu akidah, bersama di situ dengan makna Allah tolong, Allah bantu siapa yang sabar. Ini belum lagi kita lihat ayat 10 surat Az-Zumar. Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab. Allah akan beri ganjaran kepada orang yang sabar tanpa hisab. Ada 2 makna tanpa hisab. Masuk syurga tanpa hisab, atau yang kedua, dia akan mendapat ganjaran pahala unlimited. Tidak terbatas banyaknya. Okey. Itu yang pertama. Sabar, reda dan sabar. Yang kedua, orang yang sedang sakit tenat hendaklah memiliki sifat harap dan takut. Harap mudah-mudahan mendapat husnul khatimah, akhir yang baik, akhir dalam iman, dan takut kalau mendapat su'ul khatimah, akhir dalam syirik, khurafat, dan lain-lain. Kita baca, pesakit hendaklah mempunyai perasaan ketika ia pesakit hendaklah punya perasaan ketika itu, ketika sakit kuat. Perasaan macam mana? Antara harap dengan takut. Antara raja dengan khauf. Raja itu harap, khauf itu takut. Takut akan azab Allah karena dosa-dosanya yang selama ini dia buat. Tak mengapa. Rasa takut. Dan harap akan rahmat Allah. Ini berdasarkan riwayat. Coba dengar baik-baik. Semua yang Ustaz cakap ini ada sumbernya yang sahih dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, membuat kita yakin. Yang membuat kita ni yakin bila ada dalil, bukan sekedar cakap. Semua orang boleh cakap,
Oh, salawat begini, kamu akan diampun dosa begini, begini, begini. Bila salawat begini, hajatmu akan dimakbulkan tanpa membawa dalil. Tolong, ajaran seperti itu abaikan saja. Dia bukan Rasul. Ustaz bila menyampaikan, Ustaz rujuk Allah yang cakap. Ustaz rujuk Rasul yang cakap. Bukan cakap kosong begitu saja. Pertama, perlunya reda dan sabar kita dah bawa. Yang kedua, orang yang sakit kuat perlu ada rasa harap dan takut. Ini dalilnya. Sesungguhnya Nabi SAW masuk menemui seorang lelaki yang sedang sakit tenat, sakit berat. Lalu baginda bertanya, bagaimana perasaanmu, wahai sahabat? Lelaki tersebut menjawab, demi Allah. Ini maknanya kalau dia sampai berjanji, bersumpah, benar-benar dia rasakan. Demi Allah ya Rasulullah, sesungguhnya aku sangat mengharap akan rahmat Allah. Dan aku juga takut akan azab karena dosa-dosa aku. Mendengar itu, lalu Rasulullah SAW bersabda, apa kata Nabi kepadanya? Tidaklah berkumpul kedua-duanya, yaitu antara harap dan takut dalam hati seseorang hamba Allah dalam keadaan seperti ini, maknanya dalam keadaan sedang sakit kuat ini, di dalam hatinya ada sifat harap dan takut. Apa kata Nabi? Melainkan Allah akan berikan apa yang dia harapkan dan Allah akan tenteramkan atau amankan dia dari apa yang dia takuti. Allahu Akbar. Hadis riwayat Tirmizi dan Ibnu Majah dan darjatnya baik, hasan. Hasan. Baik derajat hadis ini. Hendaknya ketika sedang tenat ada perasaan harap dan takut. Cuma sedikit panduan dari para ulama. Walaupun harap dan takut itu perlu ada bersama, tapi peratusnya kadarnya beza. Kata para ulama, ketika awak sedang sehat, sedang muda, sedang kuat, takut hendaklah lebihkan daripada harap. Orang muda umur 25, badan kuat, sehat, cergas. Jadikan rasa takut kalau boleh 60%. Takut 60%. Takut. Harapnya 40% saja. Jangan 50-50. Kalau perlu, takutnya 75%. Harap 25% saja. Kalau masih muda, sedang kuat. Sebab apabila orang muda yang masih kuat, umur baru 25, baru 30, kalau harapnya lebih banyak daripada takut, dia akan jadi insan yang overconfident. Alah, kematian itu kan biasanya bila umur dah 70 ke atas, 80. Saya baru 25. Itu maknanya. Terlalu confident, dia tidak akan ditimpa kematian. Padahal kematian boleh datang bila-bila masa. Begitu kalau orang muda itu terlalu banyak harapnya daripada takut. Sepatutnya takut yang mesti dijauhkan.
Betul tak kematian boleh datang anytime? Tetapi kata para ulama, jika awak sedang sakit, sudah lanjut usia, hendaklah lebihkan harap dari takut. Jadikan harap itu 75%. Takut hanya 25%. Itu sebabnya kita perlu berbaik sangka dengan Allah. Ya Allah, aku tahu ketika muda dulu banyak maksiat yang aku lakukan. Tapi aku harap, ya Allah, kiranya Engkau ampunkan jugalah dosa-dosaku. Ya Allah, Engkau Maha tahu terhadap suruhan-suruhan-Mu dulu ketika muda tidak begitu sempurna aku lakukan. Malah aku tinggalkan begitu saja. Aku harap, ya Allah, kiranya Engkau terima jugalah. Harap lebihkan. Jangan lebihkan takut. Namun demikian, bila dua perasaan itu ada, kata Nabi, Allah akan bagi dia apa yang dia harapkan. Dan Allah akan tenteramkan hatinya dari apa yang dia takutkan. Tapi ingat ya, itu semua jangan tunggu naza'. Kalau sudah naza', agak payah. Jika sakit, walaupun dikatakan oleh doktor, kanser yang kita alami itu sudah stage 4. Sudah marhalah yang keempat. Biasanya tak lama lagi akan mati. Jangan. Kematian bukan doktor yang menentukan. Yang mustahak bagi kita, ada rasa harap, ada rasa takut. Mengharaplah ketika itu, takutlah ketika itu. Tapi ingat, harap ketika naza', ketika sakit tenat, hendaklah dilebihkan daripada rasa takut. Okey. Dah dua dah. Pertama tadi, reda dan sabar. Yang kedua, hendaklah ada perasaan harap dan takut. Yang ketiga, jangan bercita-cita untuk mati. Ini tadi kita dah jelaskan nasihat Nabi kepada uncle-nya Abbas. Pesakit dilarang bercita-cita untuk mati. Walaupun bagaimana kuat sakitnya. Ini berdasarkan hadis Ummu Fadl radhiyallahu anha. Siapa Ummu Fadl? Ummu Fadl ini adalah isteri daripada Abbas. Anak mereka berdua inilah yang namanya Abdullah ibnu Abbas, yang pakar tafsir itu, yang ditahnik, dibelah mulut oleh Rasulullah ketika beliau masih baby, sehingga jadi orang yang pakar dalam menafsirkan Quran, sehingga jadi orang yang mendalam ilmu agamanya berkat tahnik atau belah mulut yang dilakukan oleh Rasulullah dan doa, Allahumma faqihhu fid din wa alimhu ta'wil. Ya Allah, berilah baby ini ilmu agama yang mendalam, dan berilah baby ini kemahiran dalam menafsirkan Quran. Jadi Abdullah ibnu Abbas yang kalau kita sebut-sebut selalu itu, beliau adalah anak daripada Ummu Fadl yang bapaknya Abbas. Itu sebabnya namanya Abdullah ibnu Abbas. Rasulullah pernah datang ke rumah Ummu Fadl, sedangkan suami Ummu Fadl, iaitu uncle-nya Rasul Abbas, sedang sakit kuat. Abbas ketika itu mengharapkan untuk lekas mati. Lalu baginda bersabda
Kita ulang sekali lagi terjemahannya. Wahai Abbas, wahai pakcik Rasulullah, jangan bercita-cita untuk mati, karena sekiranya pakcik orang yang baik, maka dilambatkan kematian dapat menambah lagi kebaikan bagi pakcik. Dan itu adalah baik bagi pakcik. Dan jika pakcik orang yang tidak baik, dilambatkan kematian, membolehkan pakcik untuk memohon ampunan kepada Allah terhadap keburukan yang telah pakcik lakukan. Itu juga adalah baik bagi pakcik. Jangan sekali-kali pakcik bercita-cita untuk mati. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Mengapa minta mati? Banyak sangat ke bekal kita untuk kita bawa di akhirat. Untuk kita bawa di alam kubur. Padahal dalam kubur di sana ada dua jenis. Nikmat memang ada, tapi azab juga ada. Mengapa ingin cepat mati? Banyak sangat kan bekal kita. Padahal bila sedang sakit, kita sebut banyak-banyak Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Subhanallah. Berapa banyak pahala yang kita bawa sebagai bekal untuk kita mati. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innamal a'mal bil khawatim." Sesungguhnya amal yang paling menentukan nasibmu di alam kubur dan di akhirat adalah amal yang penamat. Amal yang terakhir. Mengapa ketika itu kita tidak minta banyak tobat, beribadat, lalu ingin mati? Sikap yang salah. Cuma kata Nabi, hendaklah kamu berbaik sangka. Cuma di dalam riwayat yang lain, bagus juga Ustaz sebut di sini. Apa dia dalam riwayat yang lain? Ketika Nabi mendengar angkelnya Abbas minta mati, wahai angkel, jangan minta mati. Tetapi, andai kata angkel terpaksa berbuat demikian, hendaklah angkel sebut begini. Allahumma ahyini idza kanatil hayatu khairan li wa tawaffani idza kanatil wafatu khairul li. Artinya, jika pakcik minta juga mati, tapi pakcik hendaklah sebut begini, Ya Allah, hidupkanlah aku. Sekiranya hidupku, perpanjangan usiaku baik bagiku. Dan ya Allah, matikanlah aku. Sekiranya kematianku baik bagiku. Nah, ini yang dalam bahasa Melayu disebut dengan minta kepada Allah secara berlapik. Kita yang tak punya anak umpamanya minta pada Allah, Ya Allah, berilah aku anak dan jadikanlah anak-anakku anak yang saleh dan salihah. Setelah 5 tahun, 7 tahun, 10 tahun tak punya anak juga, jangan berhenti berdoa. Cuma barangkali kita gunakan supaya kita dapat reda dengan ketetapan Allah. Ya Allah, sudah 10 tahun aku kahwin, tapi engkau tidak anugerahkan aku anak. Tapi aku ingin dapat anak juga, ya Allah. Berilah aku anak
Berilah aku anak, ya Allah. Sekiranya anak-anak aku nanti menjadi anak yang saleh dan salihah. Sekiranya anak-anakku nanti, jika engkau anugerahkan juga, jadi anak-anak yang menyenangkan hati mak bapa. Tetapi ya Allah, Engkau Maha tahu segala sesuatu yang akan datang. Sekiranya anak yang aku minta Engkau beri juga, Engkau anugerah juga anak yang aku minta selama ini. Tetapi andai kata dia hanya akan menyusahkan aku, dia akan jadi orang jahat, dia tidak jadi anak yang saleh dan salihah, aku reda ya Allah. Engkau tidak bagi pun tidak mengapa. Itu namanya minta secara berlapik. Kita tak tahu. Untuk apa minta anak kalau hanya anak menyusahkan pemikiran mak bapak? Kalau hanya anak memalukan keluarga. Ya Allah, sudah sekian lama aku memohon kepada Engkau agar Engkau beri aku kemewahan hidup. Berilah aku kemewahan dan kesenangan hidup. Andai kata kelebihan rezeki itu boleh membuat aku dapat melakukan ibadat haji, umrah, supaya dengan kemurahan rezeki itu aku dapat bantu ibu bapa dan saudara mara yang susah. Tetapi andai kata kekayaan yang Engkau akan berikan padaku hanya membuat aku lupa pada Engkau, hanya membuat aku sombong dan bongkak, aku reda ya Allah jika Engkau kekalkan aku dalam hidup sederhana seperti ini. Apalagi bila kita ingat sabda Nabi, doa Nabi, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni ma'a zumratil masakin. Ya Allah, hidupkanlah aku dalam miskin, matikanlah aku dalam miskin, dan himpunkanlah aku di akhirat nanti bersama orang-orang miskin. Kalau tak salah semalam Ustaz ada sebut, dalam satu riwayat, dikatakan Aisyah radhiyallahu anha, isteri Rasul, bertanya, "Ya Rasulullah, mengapa kita disuruh supaya minta miskin?" Rasulullah menjawab, "Karena orang miskin akan masuk syurga 40 tahun lebih dahulu dari orang-orang kaya." Itu dia. Jadi kemiskinan bukan suatu kehinaan. Hidup sederhana. Itu sebabnya kata Nabi dalam satu hadis, afdalu zikri al-khafi. Sebaik-baik zikir perlahan-perlahan. Wa afdalu rizki ma yakfi. Sebaik-baik rezeki mencukupi. Enough. Apa yang kita mahu dapat, apa yang kita mahu dapat. Tak semestinya punya duit dalam simpanan berjuta-juta, berbilion-bilion. Nah, bukan itu. Sebabnya kata Nabi dalam hadis lain, laisal ghina an kasratil arab, walakinnal ghina ghinan nafsi. Bukan yang dikatakan kaya orang yang mempunyai harta melimpah ruah. Tapi kaya yang sebenar, kaya hati. Kaya hati. Qanaah, perasaan puas hati dengan anugerah ilahi. Itu yang paling mustahak. Okey. Sekali lagi Ustaz tambah dengan satu hadis, juga ucapan Nabi kepada angkelnya Abbas, Allahumma ahyini idza kanatil hayatu khairan li wa amitni atau wa tawaffani
idza kanatil wafatu khairul li. Ya Allah, hidupkan aku, maknanya panjangkan usiaku, sembuhkan aku. Sekiranya kesembuhan dan perpanjangan usia itu baik bagiku. Ya Allah, matikanlah aku. Sekiranya kematian itu baik bagiku. Segala-gala future kita serahkan pada Allah. Sebab Allah yang lebih tahu kita akan ke syurga atau ke neraka. Kita akan berhadapan dengan nikmat kubur atau azab kubur. Hanya Allah yang lebih tahu. Itu sebabnya serahkan pada Allah. Cara macam itu berdoa tak salah. InsyaAllah petang nanti Ustaz akan masukkan dalam Facebook doa tersebut yang Ustaz tidak tulis di sini. Doa itu sangat bagus. Dan doa macam itu dibenarkan oleh Rasul. Yang keempat, panduan minta maaf. Bismillah. Yang keempat, mengembalikan hak orang lain. Jika ada hak orang lain padanya, maka hendaklah ia segera mengembalikan hak-hak tersebut kepada yang empunya. Sekiranya ia tidak dapat berbuat demikian, tidak ada lagi hendak dikembalikan duit yang dia pernah pinjam atau ambil dari seseorang, maka hendaklah ia meninggalkan wasiat. Ini sesuai dengan anjuran Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi dalam bab ini? Barang siapa yang padanya ada hak saudaranya seagama, sama ada yang berkaitan dengan kehormatan atau harta. Kehormatan maknanya dia pernah caci fitnah, memburuk-burukkan seseorang, atau dia pernah ambil curi, tipu, maka hendak dia segera melunasinya sebelum datang hari kiamat. Yang pada waktu itu tidak lagi berguna dinar dan dirham. Harta dah ada tak guna lagi. Ketika itu, sekiranya ia memiliki amal saleh, maka akan diambil daripadanya amal salehnya itu dan diberikan kepada saudaranya yang dia dulu aniaya. Dan sekiranya dia tidak memiliki amal saleh, maka akan diambil dosa saudaranya dan selanjutnya dipikulkan ke atasnya. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Al-Baihaqi. Ini yang disebut dengan muflis hakiki. Papa kedana yang sebenarnya. Bankruptcy yang sebenarnya. Kata Nabi, bankruptcy yang sebenarnya ialah orang yang apabila meninggal dunia membawa amal saleh yang banyak, tapi dia banyak dulu menzalimi orang lain ketika di dunia. Lalu Allah yang Maha Adil dalam mahkamah ilahi akan ambil amal baiknya, transfer kepada orang yang dia zalimi. Andai kata tidak ada lagi amal salehnya, lalu dosa-dosa orang yang dia aniaya dulu akan ditimpakan ke atasnya. Dia yang sepatutnya dengan amal saleh yang banyak, layak masuk syurga, akhirnya dihumban dalam api neraka. Ini dia. Perlunya kita mengembalikan hak orang lain.
Paling kurang minta maaf kalau tidak ada yang hendak dikembalikan. Yang kelima, meninggalkan wasiat. Meninggalkan wasiat. Wasiat maknanya pesan penting. Jika pesakit orang yang banyak harta, maka ia dianjurkan sangat supaya meninggalkan wasiat untuk kaum kerabatnya yang mana yang tidak berhak menerima harta pusaka. Jangan berwasiat harta kepada anak, kepada isteri, kepada suami. Sebab semua mereka confirm akan dapat faraid. Harta peninggalan, harta pusaka. Wasiat untuk mereka dalam bidang harta tak boleh. Sebab mereka ada peruntukan tersendiri. Kecuali wasiat yang tidak ada kaitannya dengan harta. Seperti kitab wasiat. 50 wasiat yang Ustaz sudah tulis dan sekarang sedang proses terakhir untuk dicetak. Berwasiat supaya anak cucu hendaklah beragama Islam. Berwasiat agar anak cucu jadi orang yang bertakwa. Berwasiat agar anak cucu jadi orang-orang yang saleh dan salihah. Itu boleh sebab itu tidak melibatkan harta. Wasiat dengan harta boleh. Apakah pembinaan masjid, pembinaan rumah tahfiz, rumah anak yatim, atau untuk kaum kerabat yang susah-susah yang mereka tidak layak mendapat harta pusaka. Ini dia dalilnya. Tapi dengan syarat wasiat tersebut tidak boleh melebihi sepertiga harta peninggalan. Kalau harta peninggalan dikalkulat berjumlah 90,000 ringgit, wasiat yang dia ingin wasiatkan untuk pembinaan ini, untuk bantu si anu, tidak boleh lebih dari sepertiga, maknanya tidak boleh lebih dari 30,000. Itu maksudnya. Sepertiga adalah kadar maksimum. Sebab Nabi kata, sepertiga pun itu terlalu banyak. Kata Nabi. Hadisnya, riwayat Abu Daud dan Tirmizi. Sesungguhnya Allah memberikan hak kepada masing-masing orang yang berhak menerimanya. Oleh sebab itu, tidak ada wasiat bagi ahli waris. Apa maksudnya? Sesungguhnya Allah memberi hak kepada masing-masing orang yang berhak menerimanya. Menerima harta pusaka maksudnya. Anak sekian, anak laki-laki sekian, perempuan sekian, isteri sekian, dan lain-lain, itu sudah ditetapkan oleh Allah. Kemudian Nabi ikuti dengan tidak ada wasiat terhadap ahli waris. Maksudnya ahli waris yang berhak menerima harta pusaka. Bila ada anak, betul tak uncle, auntie terhalang? Cousin terhalang bila ada anak? Nah, berwasiat untuk uncle, auntie, cousin yang susah-susah boleh. Sebab mereka terhalang menerima harta pusaka karena si mati ada anak. Sebagai contoh, adapun kitab wasiat, 50 wasiat yang Ustaz sudah tulis dan minggu hadapan insya-Allah akan dikirim untuk diprint. Itu tidak ada kaitan dengan wasiat harta. Semuanya wasiat ada dua macam, wasiat harta dan wasiat bukan harta. Yang kita panggil dengan al-wasiatus syar'iyyah. Wasiat menurut syarak. Wasiat
menurut agama. Kalau kita sudah tinggalkan wasiat, hendaklah kamu jadi anak yang taat pada Allah, hendaklah kamu jadi orang yang suka bersedekah, hendaklah kamu jadi orang yang begini-begini. Itu oleh para ulama dapat dikatakan kita telah berdakwah. Kita telah berdakwah. Dakwah maknanya mengajak orang supaya taat pada Allah. Maknanya walaupun kita sudah mati, tapi kita tinggalkan wasiat, lalu dibaca oleh anak cucu, sama dengan kita meninggalkan nasihat atau berdakwah kepada mereka. Terus saja kita akan dapat ganjaran. Yang keenam, wasiat hendaklah disaksikan. Supaya tidak timbul perbalahan, wasiat hendaklah dituliskan atau disaksikan. Wasiat tersebut hendaklah disaksikan oleh dua muslim yang adil. Adil maknanya yang baik. Sekiranya mereka tidak dapat diperolehi, maka bolehlah disaksikan oleh dua orang yang bukan muslim yang dapat dipercayai penyaksian mereka. Pak Ustaz, orang kafir boleh jadi saksi ke? Boleh. Tapi dia ada ketentuan. Jangan cari orang kafir selagi ada orang Islam. Itu maksudnya. Allah Subhanahu wa taala yang sebut dalam Al-Quran. Ini ayatnya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu syahadatu bainikum idza hadara ahadakumul maut hinal wasiyah ithnani dhawa adlin minkum aw akharani min ghairikum in antum darabtum fil ard fa asabatkum musibatul maut. Coba kita fahami firman Allah ini. Hai orang-orang yang beriman, jika salah seorang daripada kamu menghadapi kematian, sedang dia akan berwasiat. Sudah dia tidak mati, dia ingin berwasiat pula. Apa kata Allah? Maka hendaklah wasiat itu disaksikan oleh dua orang saksi yang adil di antara kamu maknanya sama muslim, atau orang yang berlainan agama dengan kamu, maknanya orang kafir. Jika kamu dalam perjalanan di muka bumi, lalu kamu ditimpa bahaya kematian. Taruhlah kita bepergian ke luar negara atau outstation. Kawan kita orang kafir. Orang Islam tak ada. Agama mengatakan orang itu pun boleh dijadikan saksi. Okey, yang ketujuh. Sebelum Ustaz masuk yang ketujuh, sebab wasiat yang tidak disaksikan boleh mengakibatkan perbalahan yang berkepanjangan. Kalau wasiat mulut tidak disaksikan, bila disebut saksi ini ada dua makna saksi. Manusia, dua orang saksi, atau secara tertulis. Kita tulis, minta sign dua orang saksi. Takut kadang-kadang saksi pun meninggal dunia. Tapi tertulis. Dan yang paling baik bila wasiat itu melalui peguam. Lagi kuat kedudukan bila wasiat itu dibawa kepada peguam. Yang ketujuh, jangan ada mudarat dalam wasiat. Jangan ada bahaya dalam wasiat. Haram berbuat mudarat dalam wasiat seperti mengharamkan sebahagian ahli waris daripada mendapat pembahagian harta pusaka,
atau melebihkan sebahagian mereka dari sebahagian yang lain dalam pembahagian pusaka. Ini berdasarkan firman Allah, sudah dipenuhi wasiat yang dibuat olehnya atau sesudah dibayar hutangnya dengan tidak memberi mudarat kepada ahli waris. Surat An-Nisa ayat 12. Sedikit pencerahan. Harta pusaka peninggalan seseorang tidak boleh dibagi. Tidak boleh dibagi sebelum dilaksanakan dua perkara. Dua perkara itu maknanya dari harta pusaka itu pertama sekali bayar hutang dulu. Walaupun banyak. Sebab dia menyangkut nasib orang tersebut nanti di dalam kubur. Oleh sebab itu, kasihani si mati. Banyak macam mana pun, jangan segera dibagikan pusaka, kecuali hutangnya, sebab dia nanti akan ditanya di akhirat. Yang kedua, wasiat. Pertama hutang, yang kedua wasiat. Keluarkan dari harta peninggalan itu apa yang dia wasiat. Itu sebabnya batas maksimum wasiat tidak boleh lebih dari 1/3. Namun demikian kata Allah dalam Al-Quran, jangan sampai wasiat itu mengandung unsur-unsur yang zalim. Memberi mudarat. Umpamanya ketika dia sakit, sampai sakit tenat, anaknya tidak ziarah dia. Kecil hati orang tua. Sehingga dia karena marahnya katakan dalam wasiatnya, aku berwasiat, aku haramkan 1 ringgit pun jangan dibagi kepada anakku yang itu. Itu maknanya wasiat yang membawa mudarat. Tak boleh dilaksanakan itu. Faraid tetap faraid. Walaupun dia anak yang durhaka, tidak disenangi oleh mak bapak. Dari sudut harta pusaka dia layak. Walaupun pada masa yang sama, karena ibu bapa anggap dia durhaka, jangan gembira sangat dengan harta tersebut. Sebab bila ibu bapa tidak reda pada awak, Allah juga tidak akan reda pada awak. Bila ibu bapa murka pada awak, marah, awak juga layak mendapat murka daripada Allah. Walaupun dari satu sudut, wasiat awak, ayah awak itu tidak berlaku, awak layak juga. Oleh sebab itu, santuni orang tua. Lebih-lebih lagi, bila umur mereka telah lanjut. Atau seseorang, atau karena yang akan meninggal dunia ini, bertelingkah dengan uncle, dengan aunty, dengan cousin. Lalu dia berwasiat kepada anak-anaknya. Anak-anakku sekalian, mari sini. Ayah ingin berwasiat. Jangan kamu berbaik-baik dengan uncle-mu itu. Jangan kamu tegur makcikmu itu. Jangan kamu berbaik-baik dengan sepupumu itu. Yang dia merasa dia selalu diperleceh, lalu dihina karena kemarahannya itu sambil menimbulkan wasiat. Wasiat macam itu batil, tidak boleh dilaksanakan oleh anak-anaknya. Ini yang dimaksudkan. Wasiat tidak boleh ada unsur-unsur dosa, maksiat.
dan wasiat yang mengandungi unsur-unsur penganiayaan, zalim adalah batil dan ditolak, tidak wajib dilaksanakan. Namun demikian, bila dia berwasiat melebihi dari sepertiga, wasiatnya tetap berlaku. Kata ulama fiqh, wasiatnya ternyata dibandingkan dengan harta peninggalannya melebihi dari sepertiga, wasiatnya tetap berlaku, cuma dikecilkan sampai batas maksimum. Umpamanya, wasiatnya setengah hartaku untuk pembinaan masjid, karena dia mengharap sangat dapat ganjaran di akhirat nanti atau di alam barzakh, setengah hartaku. Berlaku wasiat tersebut, tapi dalam batas maksimum, iaitu sepertiga. Bukan tak berlaku. Sebab itu kekeliruan saja. Tapi wasiat-wasiat yang mengandungi unsur kezaliman, jangan bercakap nak dengan angkelmu yang itu tu. Jangan kamu beri sedikit pun bantuan kepada si fulan, yang itu tak boleh. Itu bermakna wasiat supaya memutuskan silaturahmi. Tak boleh. Okey. Nah, yang terakhir. Yang terakhir, apa yang patut dilakukan oleh orang yang sedang nazak, sakit berat, menyempurnakan jenazah mengikut sunnah. Ini. Orang yang ikut sunnah Nabi, dia tahu barangkali anak-anaknya akan buat perkara-perkara bid'ah setelah dia meninggal. Tidak salah yang akan meninggal itu berwasiat. Kita baca sedikit. Karena pada akhir zaman ini sungguh banyak perkara-perkara bid'ah dalam urusan agama berlaku dalam masyarakat. Termasuk juga yang bersangkutan dengan penyelenggaraan jenazah. Maka sudah sewajarnya lah seorang Muslim yang sedang sakit supaya berwasiat agar menyelenggarakan jenazahnya dilakukan mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini berdasarkan keumuman firman Allah. Ayat 6 dari surat At-Tahrim. Allah berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Orang-orang yang beriman, peliharalah dirimu dan keluargamu daripada api neraka yang bahan bakarnya adalah manusia dan batu. Manusia maknanya orang kafir, itu menjadi kayu pembakar dalam neraka. Batu pula, batu-batu berhala yang mereka sembah, itu nanti akan jadi bahan bakar untuk menyiksa orang-orang kafir, untuk menyiksa orang-orang yang zalim di dalam neraka. Na'udzubillah min dzalik. Berdasarkan ketentuan inilah, maka sahabat-sahabat Nabi berwasiat demikian. Siapa sahabat? Orang yang jumpa Rasul, masuk Islam dan mati dalam Islam. Itu sahabat. Termasuk tak sahabat itu salafus saleh? Salafus saleh? Yes. Mereka lah orang yang paling utama dikatakan salafus saleh. Baru kemudian tabi'in dan atba'ut tabi'in. Hingga 3 kurun pertama. Itu salafus saleh. Betul tak salafus saleh? Amalan mereka perlu kita turuti. Mengapa perlu? Karena mereka lah 3 kurun pertama yang pernah mendapat sanjungan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi, khairun nasi qarni summa alladzina yalunahum summa alladzina yalunahum. Sebaik-baik manusia ialah manusia yang hidup sekurun denganku, kata Nabi, itulah sahabat, atau kurun berikutnya, atau kurun berikutnya.
Daripada Abi Burdah katanya telah berwasiat Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu. Abu Musa Al-Asy'ari beliau adalah sahabat Nabi. Orang yang sangat taat, tawadhu, khusyuk. Namanya Abu Musa Al-Asy'ari. Dikatakan bahawa keturunannya ini banyak jadi orang-orang alim. Abu Musa Al-Asy'ari inilah yang menjadi wakil Sayyidina Ali ketika perdamaian antara Ali dengan Muawiyah. Abu Musa Al-Asy'ari. Apa kata beliau ketika sakaratul maut? Apabila kamu mengusung jenazahku dibawa ke kuburan, berjalanlah dengan cepat. Jangan kamu ikuti jenazahku dengan dupa, iaitu asapan, macam asapan kemenyan kita. Jangan ikuti dengan asapan, dan jangan kamu batasi antara aku dengan tanah. Maknanya, letakkan aku betul-betul di atas tanah. Dan jangan kamu bina bangunan di atas kuburanku. Lihat tu. Nabi melarang kita membina bangunan di atas kuburan. Kecuali sekedar galangan. Nak meletakkan tanah sedikit dan dia tidak permanen, itu boleh. Dari kayu ke galangan itu, dari simen ke, tapi tak boleh konkrit. Aku bersaksi kepada kamu bahwa aku berlepas diri daripada haliqah. Maknanya dia tidak bertanggungjawab bila ada orang melakukan haliqah, iaitu orang yang membotakkan kepalanya sebagai tanda kesedihan kematian seseorang. Itu berlaku di zaman jahiliyah. Aku juga berlepas diri daripada saliqah. Saliqah maknanya orang yang menjerit-jerit ketika ditimpa musibah kematian. Maknanya meratap, menangis, melaung-laung. Dan khariqah, iaitu orang yang mengoyak-ngoyakkan baju ditimpa musibah kematian. Ini semua adalah tradisi Arab jahiliyah. Sebabnya Nabi bersabda dalam satu hadis sahih, an-niyahah minal jahiliyah. Meratap-ratap itu adalah termasuk tradisi Arab jahiliyah. Dengan wasiat itu lalu keluarganya bertanya. Apa tanyaan keluarganya? Adakah engkau pernah mendengar tentang perkara-perkara ini? Wahai Abu Musa Al-Asy'ari, kau larang adanya sarikah, ada khaliqah, ada haliqah. Dengan makna tersebut, kau pernah dengarkah adanya larangan semacam ini? Jawabnya, memang benar. Aku sendiri yang mendengarnya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang perbuatan-perbuatan itu semua. Hadis riwayat Imam Ahmad dan Al-Baihaqi. Hadirin dan hadirat, kata Imam An-Nawawi dalam kitabnya Al-Azkar, kitab yang cukup terkenal, karangan Imam Asy-Syafi'i, selain daripada himpunan 40 hadis, Riyadhus Salihin, Al-Azkar di antara kitab Imam An-Nawawi yang sangat terkenal. Imam An-Nawawi adalah bermazhab Syafi'i. Apa kata beliau? Disunatkan sangat sunnah muakkadah, sunat muakkad. Dia berwasiat, maknanya orang yang sedang sakit tenat berwasiat agar keluarganya menjauhi segala adat istiadat bid'ah
apabila mereka menyelenggarakan jenazahnya. Bukan Ustaz reka-reka, tapi ini nanti Ustaz akan sebut di bawah ini rujukan, referensi. Ustaz tulis ini berdasarkan kitab apa? Nanti kita akan sampai. Kesimpulannya. Pertama, Islam adalah peraturan hidup, nizamul haya, way of life. Dia telah mengatur segala-galanya. Termasuk apa yang mesti kita buat ketika kita sedang sakit tenat. Kita dah sebut tadi ada 8 perkara. Yang kedua, manusia terbagi kepada 4 golongan jika ditimpa musibah. Nah, padankanlah. Kita termasuk yang mana satu? Pertama, dia bersikap tasakhut. Tasakhut maknanya kesal dan murka dengan sakit tersebut. Apakah anda termasuk golongan itu? Na'udzubillah. Jangan. Yang kedua, dia jadi orang yang sabar. Tabah menghadapinya. Yes, yang ini bagus. Golongan ketiga pula reda. Rela hati dengan takdir Allah. Ini justru gabungan sabar dan reda, reda dan sabar ini kita letakkan nomor 1 tadi daripada 8 ciri-ciri. Ini yang terbaik. Apalagi ditambah satu lagi, syukur. Mengapa syukur, Ustaz? Tapi Ustaz dah sebut. Sahabat-sahabat Nabi, mereka yang faham apa yang berada di balik musibah, mereka sebut sampai 4 kali Alhamdulillah. Syukur berterima kasih kepada Allah. Karena dengan musibah itu bermakna Allah sayang kepadanya. Dan Allah ampun dosa-dosanya. Yang ketiga, kematian bukan akhir segala-galanya. Kita kena ingat. Kita bukan Abu Jahal, Abu Lahab yang mendakwa kita hidup hanya sekali. Kita akan berhadapan dengan kehidupan yang hakiki. Setelah mati, kita akan merasakan sama ada kesenangan, nikmat atau siksaan. Jadi kematian bukanlah akhir segala-galanya, tetapi hanya sekedar perpindahan dari alam amal kepada alam pembalasan. Oleh itu perbanyakkanlah bekal sebelum ajal tiba. Dan bekal yang paling baik adalah takwa. Ini ayatnya. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Berbekallah. Sesungguhnya sebaik-baik bekal adalah takwa. Dan bertakwalah kepadaku, kata Allah, hai orang-orang yang berakal. Al-Baqarah 197. Ini semua rujukan Ustaz ambil dari buku Ahkamul Janaiz wa Bida'uha. Artinya, hukum hakam jenazah dan perkara-perkara bid'ah yang berkaitan dengan jenazah oleh pakar hadis Syekh Nasaruddin Albani. Yang kedua, Fiqhus Sunnah jilid 1 oleh Syekh Said Sabiq, Fiqhus Sunnah. Dan yang ketiga, kitab Al-Azkar oleh Imam An-Nawawi. Masya Allah. 1 jam 15 minit kita telah bahas. Dan seperti biasa, untuk hari Jumaat pagi jam 8 ini, kita tidak terima apa-apa pertanyaan. Kalau ingin tanya pun, tanyalah nanti untuk program jam 10 hingga jam 12. Ustaz kira sampai di sini dulu. Segala yang baik-baik itu datangnya daripada Allah. Dan segala silah salap, keterlanjuran kata-kata, kekasaran bahasa, itu dari kekurangan Ustaz sendiri. Sampai jumpa lagi insya-Allah jam 10 nanti. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.